Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membagikan tutorial cara menonaktifkan update otomatis atau pembaruan otomatis pada HP Infinix. Jadi bisa dipakai untuk seri HP Infinix, bisa juga seri HP lainnya. Kebetulan yang saya pakai Infinix S5 ya. Biasanya kalau tidak kita setting, maka handphone kita akan melakukan update secara otomatis yang berdampak pada kuota data kita yang akan cepat habis. Ya, oke, langsung aja ya, langsung aja kita mulai tutorialnya. Kita buka Google Play Store. Ya, kita buka, terus klik ini email kita, ya, icon atau avatar email kita, akun Google Play Store kita, ya, sama aja. Terus klik setelan, setelah itu umum akun update otomatis prevensi, ya, ini cari update otomatis aplikasi. Nah, kalau ini ya, ini dia akan melakukan update otomatis baik pakai data maupun pakai wifi. Kalau ini ketika handphone kita terkoneksi dengan jaringan wifi baru melakukan update otomatis. Nah, kalau ini ya, kalau ini handphone kita kalau tidak kita perintah untuk update, maka dia tidak update. Jadi kita pilih yang ini supaya handphone kita tidak melakukan update otomatis atau pembaruan sistem otomatis. Nah, itu selesai, klik selesai, sehingga aplikasi yang terpasang di handphone kita seperti ini tidak terupdate secara otomatis yang berdampak pada kuota kita yang cepat habis, karena setiap kali update dia akan menghabiskan kuota kita beberapa mega. Nah, seperti ini 4,1 megabit, ada yang 35 bit, 36 bit. Nah, kalau banyak seperti ini kan akhirnya kuota akan cepat habis. Kita update yang perlu aja, ya. Termasuk ini yang di sistemnya juga, yang di sistemnya sini, dia tidak akan melakukan update secara otomatis. Ini, ya. Nah, ini tidak akan melakukan update secara otomatis sampai kita klik ingin untuk update sistem pembaruan sistem di HP kita. Ya, jadi caranya seperti itu, cara menonaktifkan update otomatis baik aplikasi maupun sistem pembaruan sistem pada handphone kita atau pada HP Infinix. Kali ini saya memakai HP Infinix. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.